Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua tal 27 amăng thun đăo C. Tui hră Luka črăn 1 glông 26 truh pơ 38. Tơ blan tal 6, Khua Yang Adai pơđar Yang Hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô drah čih djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Dawid, drah čih anŭn Maria. Yang Hiam mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ biă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria huar kơthuar yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơgĕt či laĭ tơlơi bơni anŭn. Anŭn Yang Hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Ih amra giăm amăng tian ih hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pô Kơdrŏng. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama pơduôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar. Rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đŭt ôh. Maria laĭ kơ Yang Hiam: Hiư̆m amra jing tui anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang Hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdrŏng amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang, hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu giăm laih mơ̆n sa čô ană đah rơkơi kơplah tha rơma laih. Hăng blan anai jing laih blan tal 6 kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai plao. Kơ yua dah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh ñu ƀu dưi ngă. Anŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă nia Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn Yang Hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt tơlơi hiăp ta phrâo hmư̆ laih Luka črăn 1 mă mơ̆ng glông 26 truh 38. Anŭn Yang Hiam pơthâo brơi kơ amĭ Maria. Sĭt amĭ Maria ñu, Yang Gabriel ñu pơthâo brơi, ñu djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep. Săp dua ñu djă kông sa ñu ka ƀu pơčĭ ung mô̆ ôh. Samơ̆ hmâo Yang Hiam ñu mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ biă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Anŭn Maria ñu huar kơthuar yua kơ hiăp anŭn, tơña amăng ñu pô či laĭ hơgĕt tơlơi bơni anŭn. Anŭn Yang Hiam mơ̆ng laĭ kơ ñu: Ơ Maria, ih anăm huĭ ôh. Anŭn yua ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anŭn Maria hmư̆ hiăp anŭn Yang Hiam pơthâo brơi. Anŭn jing Maria ñu anŭn djă pioh hiăp anŭn. Anŭn ñu laĭ: Anai ih amra giăm amăng tian ih hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Anŭn Yêsu Khua, anŭn ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pô Kơdrŏng. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama pơduôn kơ ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar truh rơnŭk truh rơnua. Anŭn jing Maria ñu laĭ kơ Yang Hiam: Hiư̆m amra jing tui anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh. Anŭn jing amĭ Maria dua ñu ung mô̆ ñu ơi Yôsep, ñu ka ƀu pơčĭ ung mô̆ ôh. Samơ̆ Yang Hiam laĭ pơthâo brơi kơ ñu tui anŭn. Sĭt ñu mĭn Yang Hiam brơi bưng hiam kơ ñu hăng ung mô̆ ñu, samơ̆ ƀă ñu ană ƀu djơ̆ tui ung mô̆ ôh. Jing ană ñu ƀă kơ Yêsu Khua jing ană Khua Yang Adai. Anŭn jing anŭn yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh, yua anŭn Yang Hiam laĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdrŏng amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Yua anŭn amĭ Maria ñu hmư̆ hiăp Yang Hiam Gabriel pơthâo brơi kơ amĭ Maria. Anŭn ñu laĭ dơ̆ng mơ̆n, ñu laĭ: Anai Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu giăm laih mơ̆n kơplah tha rơma. Blan anai jing blan tal 6 laih kơ ñu. Sĭt anŭn amĭ Maria giăm laih amăng tian 6 blan. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ amĭ Maria đĭ thâo, Yang Hiam mă Gabriel pơthâo brơi, ƀing pô pơkŏn ƀu thâo. Anŭn amĭ Maria ñu djă amăng lăm ñu pô. Anŭn jing anŭn amĭ Maria ñu hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Khua Yang Adai ñu ruah ñu mơ̆ng hlâo laih. Anŭn mă mơ̆ng Khua Yang Adai ñu ruah ñu mơ̆ng hlâo laih, mơ̆ng hrih pơjing ring lŏn. Anŭn amĭ Maria ñu triăng ngă bruă ngă nia Khua Yang Adai, hrơi mơnam ñu ƀu lui ôh. Ñu tŭ ơ̆t, tŭ ơ, gưt kơ tui hơdip hiăp Khua Yang Adai pơtô pơtă brơi kơ amĭ Maria. Yua anŭn amĭ Maria ñu mă bruă ngă nao Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh, anŭn ñu laĭ anŭn, tui čơnuč anŭn amĭ Maria laĭ: Anai kâo pô ngă nao Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn bơni păng Yang Adai mơ̆n, jing blan 10 anai, blan amĭ Maria hĭ čuă bil tui hăng djŏp sang anŏ. Anŭn ta rĭm čô ƀing ta, ta čơkă tŭ amĭ Maria, čang amĭ Maria gum ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Čang tŭ hiăp amĭ Maria, čang thâo luă gŭ, thâo luă gŭ, thâo tŭn pô hrup amĭ Maria. Djă hiăp Khua Yang Adai pơtô, čang kơ ta thâo ngă gơ̆ng mơ̆n. Čang amĭ Maria gum ñu laĭ brơi, jing amĭ Maria, jing amĭ kơ abih bang ƀing ta yơh. Ta jing ană bă kơ ñu. Čang kơ ñu gum ñu laĭ brơi, čang kơ čuă bil tui hăng rĭm sang anŏ ƀing ta. Čang kơ ta čuă bil tui hăng wơ̆t rĭm čô ƀing ta sang anŏ ta pô. Hrup amĭ Maria ñu nao, nao čuă laih yă Êlisabet. Ta čang ta thâo ngă gơ̆ng tui gru amĭ Maria mơ̆n. Anŭn bơni păng Yang Adai.